No nii, see kuu on siis Can-Amide kuu. Selja taga on masin, mis pole täpselt aasta otsa pole siin käinud. On sõitnud, on võitnud. Väidetavalt kõik toimib hästi, aga kuna aasta on möödas, siis võiks vahepeal proovida ja logida, et kõik on korras. Mootor toodab nii nagu vanasti. Ja lisaks on variaatoris tehtud väikseid muudatusi, et proovime ka siis seda natuke kruttida, kas sealt tuleb mingisugust efekti. Aga hakkame paarutama ja siis juba räägime, kas on kõik korras. Can-Am on selline mootor, mis jahtub väga kiiresti ja kui sa eest lased õhku talle peale, siis mootor soojaks ei lähe kiiri, et tuleb mootor soojaks lasta, temperatuur 90 peale, siis vendid käima ja tõmme, et see sellepärast käib siuke pikem paarutamine siin. Ma vaatan siin teises toas seda elu peal. Siin tuleb koormust juurde panna natukene. Selle variaatoriga käib liiga kiiresti, tuleb koormust panna. Arvärgi ees. Ja, keerame sisse siis. Tuleme pingi maha. See on minu kätte see arkeog. Ei, see. Näed see, jah. Sellega ma jään kinni. Ja siis on 6 kanti või, jah? Aga seda tal ei olnud kaasas või? Sellel on siis 30 hobujõudu vähem kui teisel oli. Teisel on suur turbo. Keerasime neutraalseks selle varika, vaatame, mis ta teeb. Tekitab loadi natukene rohkem. Selle boosti, selle kütusseeguga peaks sutsuke rohkem hobujõudu olema. Siin natuke testi. Vahetasin seal vähe mäppi. Vaatame, kas kuhu poole me siis liigume. Et mul on siin mõne teisega on siin hea võrrelda, mida me oleme siin testinud ja katsetanud pikemalt. Ja nüüd tegime siis variaatori, lasime siis tagumise lõdvaks, et see lülituks teisele käigule natuke kiiremini, et tekiks loadi ja see tõmme oleks pikem ja kiirust oleks rohkem. Ja see toimis. Ja see andis meile seal 10 hobujõudu ja ala 10 newtonmeetrit ka kohe keskele. Aga kui sa sõidad ja keerad tagavarika pingule, siis tundub, et alt hullult läheb, et nüüd on nagu hea tegelikult keskelt ja lõpust ikka päris palju kaotab. Nii et proovime praegu selle ära, jätame selle variaatori niimoodi, sätime oma kütusseegud asjad paika, nii nagu võiks olla. Ja siis, eks siis klient ise hakkab seal raja ääres siis vastavalt rajale ja kui palju tal siis on vaja seda snapit, sellist reaktsiooni, sellega siis hakkab siis oma variaatoriga näppima ja keerama ja kruttima, aga kui ikkagi vaja ikka asfaltteega pikad sirged kuskil kiire rajal, siis seade peaks igal juhul edulisem olema.
Kaleebile, kes võttis rattaringi või? Ma panin just samal ajal panin, vaata, võttis rattaringi. Jaa, ongi mingi konderdamist tuleb. Aga proovi korra veel. Nagu oleks piire ees see läinud, su käel oli. Või tegi overboost'i selle koha peal. Nägin siis natukene vaeva kütuseseguga. Tulles oli ta põhjagaasiga suutsukene lahjavõitu. Nüüd on ilus, puust jäi samaks ja me saime natukene newtonmeetrit juurde siin seadega ja variaatoriga. Ja noh, iga pisikene hobujõud kilovatt newtonmeeter on sellise väikse kerge auto puhul on tunda, aga kuna siin mingisugust suurt muutust peale summuti ma näen, et ei ole tehtud, siis mina arvan, et natukene, võib-olla sisselaskega, võib-olla on siin viltermust, ma ei tea, aga mõned kilovatid eelmise aastaga võrreldes me oleme kaotanud, aga me saime teada vähemalt nüüd, kus variaator piirab ja selle konkreetse mudeli puhul, selle konkreetse seadega peaks olema tegelikult siuke 15-20 hobujõudu rohkem ratast. Aga kus see peitub, selleks on vaja eraldi hakata diagnoosima ja vaatama. Logi järgi igal juhul see sinna seade taha ei jää. Nii et teie mingi pange subscribe, like ja share'ige videosi. Meie hakkame analüüsima, kuhu jääb 20 hobujõudu ja siis teine kord võib-olla räägime siis pikemalt juba. Ahoi!